Zot de de kote, me zot bann demann, se get enn ti kou, revwar le protokol, le sistem konsern lasante, ledikasion, lozman, et cetera. Me kouma ou kone dan bidze, dayer, kan mo ti an diskision avek le Premie Minis pou nou bidze 2018-2019, mo'nn koz Agalega avek le Premie Minis. Le Premie Minis tre konserne par lakalite de vi de nou bann frer, ser ki abit a Agalega. Donk, nou volonte li la pou amelior zot kalite de vi. E se poukwa, dan le bidze, ou pou trouve ena plizier mezir, hein, pou bann Agaleen. Donk, ena lakonstriksion de 50 mezon de NHDC, ena konstriksion d'enn dispanser. Me kouma ou kone, bidze pase ena 2 mwa, ena enn prosedir pou swiv, hein, avan ki nou resi terminn avek lakonstriksion, ena prosedir administratif ki bizin swiv. Me saki bon note, se ki bann ofisie minister inn fini al laba, inn idantifie, bizin idantifie sit. Biensir, kan nou terminn avek lidantifikasion di sit, be lerla nou pou demar le proze. Me pou mwa, de soz ki tre presant la, hein, ki nou bizin fer, revwar le protokol devakiasion an ka d'enn malad. Protokol la, li la, me petet ena enpe konfizion. Setadir, sakenn pa pe kone ki bizin fer. Donk, mo panse nou pou bizin revwar le protokol, li bizin kler, sinp, kler, e, kouma dir, tou dimoun bizin okouran ki pe fer. Sa, enn, mo pou revwar. Epi, deziem, ena enn gran demann, parski ou ena de dispanser, enn dan le nor, enn dan le sid. Dan le nor, ena so medsin, Dokter Varsali ki laba, e ou ena de infirmie. Dan le sid, ou ena dispanser la avek de infirmie, me ou pena enn medsin. Seki fer ki kan enn dimoun malad dan le sid, li bizin travers par bato pou li vinn dan le nor pou li gagn swin. Donk, mo panse li gran tan ki nou avoy enn medsin laba. E sa, parski kan ou malad, ou inkie, donk sa koz bann traka, bann trakasri. Donk, si nou kapav avoy enn medsin, nou travay nou la, mo panse enn medsin pou ale. Donk, li pou ed lapopilasion. Epi, tou bann reket ki mo gagn, mo gagn plizier reket, me mo pou koumans travay lor la. Ena bann reket ki mo panse mo pou kapav fer dan le zour a venir. Ena bann reket ki pou demann kelke mwa, ena bann reket ki long term. Me seki mo anvi dir nou bann frer, ser Agaleen, se ki mo volonte la, mo tre kontan mo zwenn zot. Sete enn intervansion, enn relasion tre kordial. Tou inn pas tre, tre bien. Mo pran zot bann reket an konsiderasion, mo pou koumans travay lor la e mo espere nou kapav fer avans lesoz pou le bien-être de bann Agaleen. Pou revinn